गुरुभ्यो नमः. Today we are starting Argala Stotram. We will follow the same format as you people repeated. Okay. Om Asya Sri Argala Stotra Mantrasya. Asya Shri Argala Stotra Mantrasya Vishnu Rushihi Anushtup Chandaha Sri Mahalakshmir Devata Sri Jagadamba Prityarte Pritaye, it is okay. Prityarte or Pritaye, it is okay. Here they have written Priti. Sri Jagadamba Pritaye. Sri Jagadamba Pritaye. Sri Jagadamba Pritaye. Saptashathi Padangatvena Jape Viniyogah. Saptashathi Padangatvena Jape Viniyogah. Saptashathi Padangatvena Jape Viniyogah. Now I will recite the complete one because this is more or less the repetition of what we had last time. So I will recite the entire one, you people repeat it, okay? Om Asya Sri Argala Stotra Mantrasya Vishnu Rishihi Anushtup Chandaha Sri Mahalakshmir Devata Sri Jagadamba Pritaye Saptashathi Pathangatvena Jape Viniyogah. Om Asya Shri Argala Stotra Mantrasya Vishnu Rishihi Anushtup Chandaha Shri Mahalakshmi Devata Shri Jagadamba Pritaye Saptashathi Pathangatvena Jape Viniyogah. Om Namaschandikaye. Markandeya uvacha. Markandeya uvacha. Markandeya uvacha. Om Jayanti Mangala Kali. Om Jayanti Mangala Kali. Bhadra, okay. Jayanti Mangala Kali. Bhadrakali Kapalini. Bhadrakali Kapalini. Bhadrakali Kapalini. Om Jayanti Mangala Kali. Om Jayanti Mangala Kali. Om Jayanti Mangala Kali. Bhadrakali Kapalini. Bhadrakali Kapalini. Bhadrakali Kapalini. Om Jayanti Mangala Kali Bhadrakali Kapalini. Om Jayanti Mangala Kali Bhadrakali Kapalini. Om Jayanti Mangala Kali Bhadrakali Kapalini. Durga Kshama Shiva Dhatri. Durga Kshama Shiva Dhatri. Durga Kshama Shiva Dhatri. Swaha Svadha Namostute. Swaha Svadha Namostute. Swaha Svadha Namostute. Durga Kshama Shiva Dhatri. Durga Kshama Shiva Dhatri. Durga Kshama Shiva Dhatri. Swaha Svadha Namostute. Swaha Svadha Namostute. Swaha Svadha Namostute. Durga Kshama Shiva Dhatri. Swaha Svadha Namostute. Durga Kshama Shiva Dhatri. Swaha Svadha Namostute. Durga Kshama Shiva Dhatri. Swaha Svadha Namostute. Jayatvam Devi Chamunde. Jayatvam Devi Chamunde. Jayatvam Devi Chamunde. Jaya Bhutartiharini. Jaya Bhutartiharini. Jaya Bhutartiharini. Jayatvam Devi Chamunde. Jayatvam Devi Chamunde. Jayatvam Devi Chamunde. Jaya Bhutartiharini. Jaya Bhutartiharini. Jaya Bhutartiharini. Jayatvam Devi Chamunde. Jaya Bhutartiharini. Jayatvam Devi Chamunde. Jaya Bhutartiharini. Jayatvam Devi Chamunde. Jaya Bhutartiharini. Jaya Sarvagathe Devi. Jaya Sarvagathe Devi. Jaya Sarvagathe Devi. Kalaratri Namostute. Kalaratri Namostute. Kalaratri Namostute. Jaya Sarvagathe Devi. Jaya Sarvagathe Devi. Jaya Sarvagathe Devi. Kalaratri Namostute. Kalaratri Namostute. Kalaratri Namostute. Jayatvam Jaya Sarvagathe Devi. Kalaratri Namostute. Jaya Sarvagathe Devi. Kalaratri Namostute. Jaya Sarvagathe Devi. Kalaratri Namostute. Madhu Kaitaba Vidravi. Madhu Kaitaba Vidravi. Madhu Kaitaba Vidravi. Vidatru Varade Namaha. Vidatru Varade Namaha. Vidatru Varade Namaha. Madhu Kaitaba Vidravi. Madhu Kaitaba Vidravi. Madhu Kaitaba Vidravi. Vidhatru Varade Namaha. Vidhatru Varade Namaha. Vidhatru Varade Namaha. Rupam Dehi Jayam Dehi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. From the next time, I will read the full line of the Rupam Dehi, okay? Mahishasura Nirnashi. Mahishasura Nirnashi. Mahishasura Nirnashi. Bhaktanam Sukhade Namaha. Bhaktanam Sukhade Namaha. Bhaktanam Sukhade Namaha. Mahishasura Nirnashi. Mahishasura Nirnashi. Mahishasura Nirnashi. Bhaktanam Sukhade Namaha. Bhaktanam Sukhade Namaha. Bhaktanam Sukhade Namaha. Mahishasura Nirnashi. Bhaktanam Sukhade Namaha. Mahishasura Nirnashi. Bhaktanam Sukhade Namaha. Mahishasura Nirnashi. Bhaktanam Sukhade Namaha. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi. Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rakta Bija Vadhe Devi. Rakta Bija Vadhe Devi. Rakta Bija Vadhe Devi. Chanda Munda Vinashini. Chanda Munda Vinashini. चण्डमुण्डविनाशिनी। रक्तबीजवधे देवी रक्तबीजवधे देवी रक्तबीजवधे देवी चण्डमुण्डविनाशिनी चण्डमुण्डविनाशिनी चण्डमुण्डविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। शुम्भस्यैव निशुम्भस्य शुम्भस्यैव निशुम्भस्य शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी धूम्राक्षस्य च मर्दिनी धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। शुम्भस्यैव निशुम्भस्य शुम्भस्यैव निशुम्भस्य शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी धूम्राक्षस्य च मर्दिनी धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। So we will recite the entire one now, okay? अथ अर्घलास्तोत्रम्। ॐ अस्य श्री together. ॐ अस्य श्री अर्घलास्तोत्रमन्त्रस्य विष्णुर्ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्रीमहालक्ष्मीर्देवता श्रीजगदम्बा प्रीत्यर्थे प्रीतये सप्तशती पाठाङ्गत्वेन जपे विनियोगः। ॐ नमश्चण्डिकायै। मार्कण्डेयोवाच। ॐ जयन्ती मङ्गला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोऽस्तु ते। जय त्वं देवी चामुण्डे जय भूतार्तिहारिणि जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोऽस्तु ते। मधुकैटभविद्रावि विधातृ वरदे नमः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। महिषासुरनिर्नाशी भक्तानां सुखदे नमः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रक्तबीजवदे देवी चण्डमुण्डविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। Next. वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी सर्वसौभाग्यदायिनी सर्वसौभाग्यदायिनी सर्वसौभाग्यदायिनी। वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी सर्वसौभाग्यदायिनी सर्वसौभाग्यदायिनी सर्वसौभाग्यदायिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। अचिन्त्यरूपचरिते। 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 सर्वशत्रुविनाशिनी। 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 अचिन्त्यरूपचरिते। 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 सर्वशत्रुविनाशिनी। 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 अचिन्त्यरूपचरिते सर्वशत्रुविनाशिनी। अचिन्त्यरूपचरिते सर्वशत्रुविनाशिनी। अचिन्त्यरूपचरिते सर्वशत्रुविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या। चण्डिके दुरितापहे। चण्डिके दुरितापहे। चण्डिके दुरितापहे। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या। चण्डिके दुरितापहे। चण्डिके दुरितापहे। चण्डिके दुरितापहे। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या चण्डिके दुरितापहे। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या चण्डिके दुरितापहे। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या चण्डिके दुरितापहे। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं। स्तुवद्भ्यो, ओके। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। चण्डिके व्याधिनाशिनी। चण्डिके व्याधिनाशिनी। चण्डिके व्याधिनाशिनी। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां। चण्डिके व्याधिनाशिनी। चण्डिके व्याधिनाशिनी। चण्डिके व्याधिनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। चण्डिके सततं ये त्वां। चण्डिके सततं ये त्वां। चण्डिके सततं ये त्वां। अर्चयन्तीह भक्तितः। अर्चयन्तीह भक्तितः। अर्चयन्तीह भक्तितः। चण्डिके सततं ये त्वां। चण्डिके सततं ये त्वां। चण्डिके सततं ये त्वां। अर्चयन्तीह भक्तितः। अर्चयन्तीह भक्तितः। अर्चयन्तीह भक्तितः। चण्डिके सततं ये त्वामर्चयन्तीह भक्तितः। चण्डिके सततं ये त्वामर्चयन्तीह भक्तितः। चण्डिके सततं ये त्वामर्चयन्तीह भक्तितः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि मे परमं सुखं। देहि मे परमं सुखं। देहि मे परमं सुखं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि मे परमं सुखं। देहि मे परमं सुखं। देहि मे परमं सुखं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि मे परमं सुखं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि मे परमं सुखं। देहि सौभाग्यमारोग्यं। देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। Now we will recite this page, okay? वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी सर्वसौभाग्यदायिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। अचिन्त्यरूपचरिते सर्वशत्रुविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। नथेभ्यः सर्वदा भक्त्या चण्डिके दुरितापहे। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां चण्डिके व्याधिनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। चण्डिके सततं ये त्वामर्चयन्तीह भक्तितः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यमारोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि बलमुच्चकैः। विदेहि द्विषतां नाशं। विदेहि बलमुच्चकैः। रूपं okay, one more. नाशं विदेहि बलमुच्चकैः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि परमां श्रियं। विदेहि देवि कल्याणं। विदेहि परमां श्रियं। Rupam Dehi Jayam Dehi. You can say along with that. Now that it is the same line being repeated, you don't need to repeat it again, okay? Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi Sura Sura Shiro Ratna. Sura Sura Shiro Ratna. Now you have to put a mark on that because it is one full line they have given. Sura Sura Shiro Ratna. Sura Sura Shiro Ratna. Sura Sura Shiro Ratna. Nigrushta Charanembike. Nigrushta Charanembike. Nigrushta Charanembike. Sura Sura Shiro Ratna. Sura Sura Shiro Ratna. Sura Sura Shiro Ratna. Nigrushta Charanembike. Nigrushta Charanembike. Nigrushta Charanembike. Sura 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 Shiro Ratna Nigrushta Charanembike. Sura Sura Shiro Ratna Nigrushta Charanembike. Sura Sura Shiro Ratna Nigrushta Charanembike. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Vidyavantam Yashasvantam. Vidyavantam Yashasvantam. Vidyavantam Yashasvantam. Lakshmivantam Janam Kuru. Lakshmivantam Janam Kuru. Lakshmivantam Janam Kuru. Vidyavantam Yashasvantam. Vidyavantam Yashasvantam. Vidyavantam Yashasvantam. Lakshmivantam Janam Kuru. Lakshmivantam Janam Kuru. Lakshmivantam Janam Kuru. Vidyavantam Yashasvantam. Lakshmivantam Janam Kuru. Vidyavantam Yashasvantam. Lakshmivantam Janam Kuru. Vidyavantam Yashasvantam. Lakshmivantam Janam Kuru. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Prachanda Daitya Darbhagne. Prachanda Daitya Darbhagne. Prachanda Daitya Darbhagne. Chandike Pranataya Me. Chandike Pranataya Me. Chandike Pranataya Me. Prachanda Daitya Darbhagne. Prachanda Daitya Darbhagne. Prachanda Daitya Darbhagne. Chandike Pranataya Me. Chandike Pranataya Me. Chandike Pranataya Me. Prachanda Daitya Darbhagne. Chandike Pranataya Me. Prachanda Daitya Darbhagne. Chandike Pranataya Me. Prachanda Daitya Darbhagne. Chandike Pranataya Me. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. No problem, even if you repeat it. Once okay. We say with you and once we repeat. Okay, no problem. As it please. We get quiet also. Okay. Chaturbhuje Chaturvaktra. Chaturbhuje Chaturvaktra. Chaturbhuje Chaturvaktra. Samstute Parameshwari. Samstute Parameshwari. Samstute Parameshwari. Chaturbhuje Chaturvaktra. Chaturbhuje Chaturvaktra. Chaturbhuje Chaturvaktra. Samstute Parameshwari. Samstute Parameshwari. Samstute Parameshwari. Chaturbhuje Chaturvaktra. Samstute Parameshwari. Chaturbhuje Chaturvaktra. Samstute Parameshwari. Rupam Samstute Parameshwari. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि. We will repeat the same this thing. Videhi dvishatam nasham videhi balamuccakaihi rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi videhi devi kalyanam videhi paramam shriyam rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi surasura ratna nigrushta charanembike rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi vidyavantam yashasvantam lakshmivantam janam kuru rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi prachanda daitya tarparpagne chandike pranataya me rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi chaturbhuje chaturvaktra samstute parameshwari rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi. Finish it today and then we can recite the entire thing also, we have time. Krishnena samstute devi, Krishnena samstute devi, Krishnena samstute devi, Shashvat bhaktya sadambike, Shashvat bhaktya sadambike, Shashvat bhaktya sadambike, Krishnena samstute devi, Krishnena samstute devi, Krishnena samstute devi, Shashvat bhaktya sadambike, Shashvat bhaktya sadambike, Shashvat bhaktya sadambike, Krishnena samstute devi, Shashvat bhaktya sadambike, Krishnena samstute devi, Shashvat bhaktya sadambike, Krishnena samstute devi, Shashvat bhaktya sadambike, Rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi, Rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi, Himachala sutanatha, Himachala sutanatha, Himachala sutanatha, Samstute Parameshwari, Samstute Parameshwari, Samstute Parameshwari, Himachala sutanatha, Himachala sutanatha, Himachala sutanatha, Samstute Parameshwari, Samstute Parameshwari, Samstute Parameshwari, Himachala sutanatha samstute Parameshwari, Himachala sutanatha samstute Parameshwari, Himachala sutanatha samstute Parameshwari, Rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi, Rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi, Indrani pati sadbhava, Indrani pati sadbhava, Indrani pati sadbhava, Pujite Parameshwari, Pujite Parameshwari, Pujite Parameshwari, Indrani pati sadbhava, Indrani pati sadbhava, Indrani pati sadbhava, Pujite Parameshwari, Pujite Parameshwari, Pujite Parameshwari, Indrani pati sadbhava pujite Parameshwari, Indrani pati sadbhava pujite Parameshwari, Indrani pati sadbhava pujite Parameshwari, Rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi, Rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi, Devi Prachanda Dordanda. Devi Prachanda Dordanda. Devi Prachanda Dordanda. Daitya Darpa Vinashini. Daitya Darpa Vinashini. Daitya Darpa Vinashini. Devi Prachanda Dordanda. Devi Prachanda Dordanda. Devi Prachanda Dordanda. Daitya Darpa Vinashini. Daitya Darpa Vinashini. Daitya Darpa Vinashini. Devi Prachanda Dordanda. Daitya Darpa Vinashini. Devi Prachanda Dordanda. Daitya Darpa Vinashini. Devi Prachanda Dordanda. Daitya Darpa Vinashini. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Not the. Third the. Dhamma. Dhamma. Dhamma means Dhamodhara, the root. Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Not the. The. Third the. Third the. But there's also one more name. So it's double the. It's a double the. It is id the. Huh. Jano Devi So it, Bhakta Janodhama. So it would sound like a Mahaprana, but it's not. It is not a Mahaprana. Dhamma. Da. Id da. Id da. Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Dattanandodayembike. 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 This is like, everything they have put it as one line, so break it wherever, like the meaningful breakage, like Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Devi Bhakta Janodhama. Dattanandodayembike. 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 Devi Bhakta Janodhama. Dattanandodayembike. Devi Bhakta Janodhama. Dattanandodayembike. Devi Bhakta Janodhama. Dattanandodayembike. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Dvisho Jahi. Patnim Manoramam Dehi. Patnim Manoramam Dehi. Patnim Manoramam Dehi. Manovrittanusarinim. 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 Patnim Manoramam Dehi. Patnim Manoramam Dehi. Patnim Manoramam Dehi. Manovrittanusarinim. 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 Patnim Manoramam Dehi. Manovrittanusarinim. Patnim Manoramam Dehi. Manovrittanusarinim. Patnim Manoramam Dehi. Manovrittanusarinim. Tarinim Durga Samsara. Tarinim Durga Samsara. Tarinim Durga Samsara. Sagarasya Kulodbhavam. Sagarasya Kulodbhavam. Sagarasya Kulodbhavam. Tarinim Durga Samsara. Tarinim Durga Samsara. Tarinim Sagarasya kulodbhavam. Sagarasya kulodbhavam. Sagarasya kulodbhavam. Samsara Sagara is one word. Okay, now for learning we split it like that. But when we have to recite, you have to recite it as a one word. Tarinim Durga Samsara Sagarasya Kulodbhavam. Or you take a break. Tarinim Durga Samsara Sagarasya Kulodbhavam. Durga, you take a break if you want. Because Samsara Sagaram is one word. It cannot be split as two. Okay? Tarinim Durga Samsara Sagarasya Kulodbhavam. Tarinim Durga Samsara Sagarasya Kulodbhavam. Tarinim Durga Samsara Sagarasya Kulodbhavam. Very good. Idam stotram patitva tu. Idam stotram patitva tu. Idam stotram patitva tu. Mahastotram pathen narah. Mahastotram pathen narah. Mahastotram pathen narah. Idam stotram patitva tu. Idam stotram patitva tu. Idam stotram patitva tu. Mahastotram pathen narah. Mahastotram pathen narah. Mahastotram pathen narah. Satu saptashati sankhya. Satu saptashati sankhya. Satu saptashati sankhya. Varamapnoti sampadam. Varamapnoti sampadam. Varamapnoti sampadam. Satu saptashati sankhya. Satu saptashati sankhya. Satu saptashati sankhya. Varamapnoti sampadam. Varamapnoti sampadam. Varamapnoti sampadam. Satu saptashati sankhya. Varamapnoti sampadam. Satu saptashati sankhya. Varamapnoti sampadam. Satu saptashati sankhya. Varamapnoti sampadam. Om iti devyargalastotram sampurnam. Om iti devyargalastotram sampurnam. The last two pages, okay. Krishnena samstute devi sashvat bhaktya sadhambike rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi himachala suthanatha samstute parameshwari rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi Indrani pati sadbhava pujite parameshwari rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi devi prachanda dordanda daitya darpa vinashini rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi devi bhakta janodhama Dattanandodayambike rupam dehi jayam dehi yasho dehi dvisho jahi patni manoramam dehi manovrittanusaриnim tarinim durga samsara sagarasya kulodbhavam idam stotram patitva tu mahastotram pathen narah Satu saptashati sankhya varamapnoti sampadam. Om iti devyargalastotram sampurnam. From the beginning. You want me to recite alone, or you all will? All of us will recite. All of us will recite? No problem? Okay. Athargalastotram. Om Asya Shri Argala Stotra Mantrasya Vishnu Rushihi Anushtup Chandah. श्रीमहालक्ष्मीर्देवता श्रीजगदम्बा प्रीतये सप्तशती पाडाङ्गत्वेन जपे विनियोगः। ॐ नमश्चण्डिकायै। मार्कण्डेय उवाच। ॐ जयन्ती मङ्गला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोऽस्तु ते। जयत्वं देवी चामुण्डे जय भूतार्तिहारिणि जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोऽस्तु ते। मधुकैटभविद्रावि विधातृवरदे नमः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि महिषासुरनिर्नाशि भक्तानां सुखदे नमः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि रक्तबीजवदे देवी चण्डमुण्डविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि शुम्भस्यैव निशुम्भस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि वन्दिताङ्घ्रियुगे देवी सर्वसौभाग्यदायिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि अचिन्त्यरूपचरिते सर्वशत्रुविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि न तेभ्यः सर्वदा भक्त्या चण्डिके दुरितापहे। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां चण्डिके व्याधिनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि चण्डिके सदधं ये त्वामर्चयन्तीह भक्तितः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि देहि सौभाग्यमारोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि विदेहि द्विषतां नाशं विदेहि बलमुच्चकैः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि विदेहि देवि कल्याणं विदेहि परमां श्रियं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि सुरासुरशिरोरत्न निगृष्टचरणाम्बिके। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि विद्यावन्तं यशस्वन्तं लक्ष्मीवन्तं जनं कुरु। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि प्रचण्डदैत्यतर्भग्ने चण्डिके प्रणताय मे। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि चतुर्भुजे चतुर्वक्त्र संस्तुते परमेश्वरि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि कृष्णेन संस्तुते देवी शश्वद्भक्त्या सदाम्बिके। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि हिमाचलसुतानाथ संस्तुते परमेश्वरि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि इन्द्राणीपति सद्भाव पूजिते परमेश्वरि। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि देवी प्रचण्ड दोर्दण्ड दैत्यदर्पविनाशिनी। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि देवी भक्तजनोद्दाम दत्तानन्दोदयेऽम्बिके। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। पत्नीं मनोरमां देहि मनोवृत्तानुसारिणीं तारिणीं दुर्गसंसारसागरस्य कुलोद्भवाम्। इदं स्तोत्रं पठित्वा तु महास्तोत्रं पठेन्नरः स तु सप्तशती शङ्क्यां वरमाप्नोति सम्पदाम्। ॐ इति देव्यार्गलास्तोत्रं सम्पूर्णम्. Next week I will just explain the meaning of that. That will be the last session before I leave. Okay. After that, when we come back, we'll start with Kilakam. Probably I will take a revision of both Kavacham and Argalam when I come back before I start the Kilakam. Once all of you recite once and then we will start. Okay. Guru Namaha.